Deh, sada kesain ras anak kuta Bancing. Pertama, sikataken bujur man Dibata. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate. I bas hari Minggu enda jumpa kita i bas ciger wari enda. Dung ndai ibadah, enggo reh kita banci ku jenda nehken kata-kata pengapul. Man agi kami Erwin Barus sada kede kopi. Oh, sebab kita jumpa usur kede kopi. Bagenda, aku dekam kuban pengalamenku labo enda teori tapi praktek si kulakuken. Kegeluhen manusia enda enggo ciptaken Tuhan nomor berapa ia. Bage pe kita si pulung enda kerina, e pe enggo lit nomorna kerina, Pak Barus. Aku pe enggo mernomor e, langa denga panggil maka banci ngerana, lang dekam la lebo ngerana. Sabap kerina bagi antri bas ATM, la banci sekaligus masuk mat sen. Senta ngai man buaten erjuta teta daura, tapi pakai giliran. Pakai aturan main, la banci sikut-sikut ke sana, sikut kemari. E mangkana kerna bibi lawes, enda enggo ka nge nomorna. Kita pe kari reh e. Sebab dekahen mate sang nggeluh. Endam. Jadi sangana kita metua e, metualah kita. Ula siakap banca nguda. Sebab umurku enggo jalan 68 tahun enda, e kupelajari. Kempu pe enggo nterem. Anak pe dekam enggo galan kerina. E maka kam kerina si tadingken bibi enda, sadalah arihndu, e penting. Bas sekurangna, bas manusia enda la lit sempurna. Manusia enda segumpal tanah, lah enggo tehndu. Aku pe labo sempurna, kami kerina si reh enda sada kuta, e segumpal tanah kerina e, lawes nge pagi babi bibi enda. Berkat nge, hanya nomorna langa panggil bage saja. E makana sada arihndu kam kerina, Barus mergana, si laki si diberu. Gelahna la penandan bibi enda lawes, sebab bibi enda enggo metua. Jadi kita pe dekam metua berkat kang pagi. Jadi bas enda kerina, mbue kita ertoto man Tuhan, gelah ititipken Tuhan kita i doni enda sehat kita. Banci kita meriah ukur, banci kita berbahagia, yang paling penting. Malala pe sen adi la bahagia dekam, e la ternikmati. E makana gua maka meriah. Reh ka kam ku kede kupiah, minem kita rah je. Jadi enda kataku enda la gedang ceberem sebab beltek pe enggo melihe, Tuhan masu-masu kataku enda kata tambahan. Bujur. Pak Barus. Ya. Barus mergana senina kami, si kelengi Tuhan, si lit i luh i bas Dibata, erkiteken nandeta enggo lawes ndahi Tuhan. E maka bas kesempatan enda kami mewakili i bas Balai Adat Budaya Karo Indonesia Kabupaten Deli Serdang, teman kami erdahin, e me sekretaris kami, senina kami Herbin Barus. E maka i bas kesempatan enda kami i bas gelar Balai Adat Budaya Karo Indonesia Deli Serdang mengucapken turut berduka i bas kelawesen nandeta enda. Alu pengharapen kami maka megegeh kam senina ras keluarga kerinana, sebab sada minggu si lewat jumpa ka kita i jenda dalam keadaan yang sama. E me erkiteken abangta Laris Barus si nehken padan man Tuhan. E maka enda enggo ka reh menyusul nandeta. E maka kami pe ieteh kami uga karena pusuhndu menghadapi situasi si bagenda rupana. Tapi megegeh nge kam iakap Tuhan, ngasup nge kam iakap Tuhan, maka berekenNa percobaan si bagenda. E maka erpengendeslah kam man Tuhan, pindo pengapul si tuhu-tuhu i bas Dibata nari, gelahna banci kam terapul, rikut keluarga sangkep geluh kerinana. Jadi, i bas kami Bapki Kabupaten Deli Serdang, la kami gedang ngerana, erkiteken melala denga temanta si erbelas nehken kata penghibur man bandu, maka harapen kami mejuah-juah kam kerina si tadingken nandeta enda. Bage me ning kami bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Kata enda kata tambahan apai kam si nambahisa. Bujur bas kesempatan enda. Tetap sikataken bujur man Dibata, i bas jam ciger wari enda pe banci denga kita ijaga kualina. Kam kerina keluarga Barus mergana. Terlebih i bas senina turang kami, Bapa Jan dan Jan sekeluarga. Kami i bas runggun gereja, rikut pe bas PJJ Pilipi, si kita sada sektor, ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta enda, nande kekelengenta. Tuhanlah tetap si nemani kam, Tuhan tetap si mereken pengapul si tuhu-tuhu, nah, lampas kam terapul, lampas kam megegeh. Bage pe enda, bagi biasana i bas gerejanta runggun GBKP Baru Jahe, lit enda kerna diakoni orang tua, bas waksana kari, Bapak Jan. Rikut pe enda kata kami, i bas persadan Pasar Sada Baru Jahe. Endam ikut erceda ate, i bas kita persadan, sada persadan, lampas kam terapul. Endam kata i bas kami nari, bujur. Bujur i bas kesempaten enda, kami jenda panjek cinder i bas persadan si tergelar emkap persadan Beru Sembiring, i ja kami sada persadan ras kakak Mamak Jan Beru Sembiring. I jenda kami mewakili teman-teman seninandu kerina kakak aminna lagi nterem, kerina teman seninandu ngataken turut ermorah ate i bas kelawesen nande si beru Ribu. Amin bage gia, gia kita enggo itadingkenna, tek kita enggo sikap inganna ibahan Dibata, janah kam pe kerina lampas kam kerina terapul, janah i bas penadingken nande kekelengen enda pe kam tetap sehat ras mejuah-juah kerinana. Janah bagi semalna kari, seh i bas waktuna lit kang ndai ibaba kami guna penukur bunga, tanda ikut ermorah ate enda kari iendesken kami i bas waktuna. Kami pe bagenda ngenca beluh meseh kata, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Perlebe ikataken kita bujur man Dibata, i ja kerna lias keleng atena iberekenNa nge ngasupen man banta kerina, keluarga sangkep nggeluh Barus mergana. I jenda kami tedis persadaan Perangin-rangin ras anak beruna, erkiteken Bapak Jan Barus. I ja persadaan Perangin-rangin ras anak beruna ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Pesan ndai i bas ketuanta, i bas kelawesen orang tuanta, kam tetap megegeh, tetap kam erpengendes man Dibata, gelah Dibata mbereken kengasupen gegeh ras kesehatan man bandu, walaupun nandeta enggo lawes ngadap man Dibata. Enda me kata i bas kami, janah i bas waktuna kari enggo itetapken kita bas anggaran dasarta, i je kari ipeseh kami. Enda me kata, mejuah-juah kita kerina. Tama-tama lebe si bujur sikataken man Dibata, i ja i bas wari si sendah banna la lit alang abatna. Tama-tama lebe kukataken man bandu Bapa Jan ras Nande Jan, enda persadan sue Haritana. Lagi nterem mewakili. Ula kam kitik ukurndu. Jenari gia bibi e enggo lawes nadingken kita, siapul-apulenlah kita kerina si tadingkenna, sehat-sehat kita tadingkenna. Aku pe, lit ka anggar dasarenta, lit kari ndai amplop. Sekari, ja kari dung kita ngerana, je kari bereken kami man bandu. Bujur. Bujur bas kesempaten enda. Pertama-tama lebe sikataken bujur man Tuhan, enggo erkiteken enggo ka kita taruhkenNa ku bas ingan enda alu lit i bas sehat mejuah-juah. Kami erbelas i bas GBKP Runggun Bingkawan nari, janah kami pe ngatakenca man kam keluarga besar Barus mergana, ikut erceda ate i bas kelawesen orang tuanta enda. Janah pengarapen kami nandangi kam kerina keluarga besar Barus mergana, amin gia orang tuanta enda enggo nehken padanna ku rumah Bapa, tapi tetaplah kita megegeh, tetaplah kita paguh i bas ndalani wari-wari kegeluhenta. Jadi pe la lupa ertoto notoken kam kerina, maka kam pe pedas datken pengapul, janah pengapul si tuhu-tuhu rehna i bas Dibata nari. Janah kami pe labo gedang erbelas, endam kata i bas kami nari, bujur. Sentabi ningen mehamat man banta kerina si pulung enda. Tetap Tetap sikataken bujur man Tuhan, sebab seh bas paksa enda pe tetap kita iberena kesehatan guna ngadep-ngadep jenazah orang tuanta enda. Jenda kami i bas pemerintahan Desa Bingkawan, baik pe lembaga-lembaga Desa Bingkawan, enda ngatakenca man bandu kerina keluarga Barus mergana, bage pe sangkep geluhna, kami ikut erceda ate kerna kelawesen Ribu enda. Erpengarapen kami bage pe man kam, terkhusus man kakak kami, megegeh kam kerina keluarga Barus mergana. Tetaplah kam erpengendes man Dibata, sebabna bas Dibata nari nge enda kita dat apul-apul si tuhu-tuhu. Ras arapen kami bas pemerintahan Desa Bingkawan man kam pe kakak kami, tetaplah kam ersada arih, tetaplah kam setopang-topangen, baik bas si mehuli bage pe si bagenda rupana. Jadi man orang tuata pe ia tetap kita ertoto gelahna sikap inganna ibahan Dibata bagi kiniteken ras perbahanenna bas doni enda. Jadi enda me kata bas kami, singkat saja kami ngerana, mejuah-juah kam kerina tadingken Ribu enda, tetap kam ertoto man Dibata. Ja kap ndunde kurangna ras lebihna bas kami pemerintahan Desa Bingkawan, kami mindo maap man bandu kam kerina jabu Barus mergana. Enda me kata kami, bujur mejuah-juah kita kerina. Man kerina Barus mergana ras sangkep nggeluh si hadir jenda, baik i kuta nari, bage pe i Bingkawang, tuhu-tuhu meriah siakap, aminna iluh gia mambur, banci ipersada kita kerina. Jadi enggo intoleransilah ini, tidak memandang dari agama mana pun. Sebab gundari banci YouTube si begi ma bas Iran nari, Iran itu Muslim. Tapi dari Iranlah datang guru-guru, guru-guru kai gelarna? Guru orang apa itu? Orang Majus. Orang Majus ke tempat Yesus lahir, Betlehem. Sana dia datang. Ini Muslim ini. Datang dia ke sana. Dari sana juga Abraham, Ibrahim kata yang saudara kita Muslim. Jadi marilah i bas keadaan si bagenda, sinen uga kecibal kegeluhenta. Makana situhuna kita la banci lang mate. Ula pulung-pulung bagenda, la siangka si e, uga pe mate. Jadi ise nge banci si nyelamatken? Adi Muslim nina Siratul Mustaqim. Siratul Mustaqim itu adalah jalan lurus. Jadi mari sipelajari gelah ula kita kari pulung-pulung jenda setiap kesempatan memang pulung kita, tapi sietehlah maka uga pe kita bas sada saat nanti uga pe kita mate, la banci lang. Ya. Situhuna enggo isikapken Dibata inganta si rasa lalap i surga. Je lanai lit iluh mambur, je lanai lit sakit-sakiten. Ya. Di situ sudah jah pe lo lit pagi kalak jahat. Ya, la lit kalak jahat. E maka uga pe kita idilo Dibata nge, mulihken ka jadi debu taneh. Rohta kembali kepada Tuhan. I jem kita pagi iakimi. Adi si ngena ate Tuhan la siban, si ngena ate Tuhan, si ngena ate manusia la siban, e jadi ukuren bas Dibata pagi. Jadi gendek enda ku ngerana, sebab orang tuanta enda sangana pertua denga aku mbarenda, sekali-sekali aku reh ku perpulungen Saitun, la kal persis kutandai, maka ningku ndai amin tertatih-tatih gia, marilah kita ku jah, gelah sinen orang tuanta enda. Ya. Jadi kesempatan enda jadi kesempatan si mehuli man banta kerina. Baik kita si lit pinggelta, si begiken tah lang, pokokna firman Tuhan sampai sama kita semua. Gelah orang tuanta enda pe pagi ipertimbangken Tuhan i bas kerina salah lepakna. Jadi bas kami nari bagem saja lit tambahan bas turang senina nari. Bujur i bas kesempaten enda, kami me enda mewakili kerina perpulungen Nogio, erbelas i bas paksa enda erkiteken situasinta, jamta. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan i bas kesempaten si iberekenNa man banta, i bas siapul-apulen kita kelawesen nande Beru Bangun enda. Man bandu sukut Barus mergana, i bas nande Beru Bangun enda enggo nadingken kita kerina i doni enda. Ula e erbahanca kita lanai erpengarapen man Dibata, sebab kegeluhen i doni enda kentisik, tapi kegeluhen si isikapken Dibata rasa lalap, seh rasa lalap. Jadi em pengarapenta, e maka kam pe, ceda gia atendu, ndele gia atendu, morah gia atendu. Ula min e lalap si engkuasai pusuhndu ku lebe wari enda. Sebab nande kekelengenta enda yakin kita i bas kinitekenna enggo isikapken Dibata ingan si mehulina. Jenari i bas paksa enda, la kami nterem erbelas, tapi lit nge kari kesempaten runggun guna mereken kata pergegeh ku tengah-tengah jabundu. Adina soal ingan pulung kari, arih kam sukut Barus mergana. Erkite-kiteken bibi kami, Beru Perangin-angin, ia sektor Philadelphia, ya. Arih kena kari ja kita pulung, gelah i je kari iteremi kami perpulungen erbelas mereken kata pergegeh man bandu kerina keluarga si erceda ate. E maka kerna diakonia, rikutken aturen si enggo ibahan i tengah-tengah gerejanta, maka sekalenda me iendesken diakonia nambahi penukur peti. Janah diakonia si iendesken enda iendesken man sukut Barus mergana, apai pe kam kari ngalokenca arih kam, sebab seri nge kami kam kerina sukut Barus mergana, ya. Jenari ntah i ja gia kurangna i bas pelayanen si ilakoken kami mulai nderbih nari, enda mindo maaf kami man bandu, ku lebe wari enda ras sikapna ka kari siaturken. Tuhan si masu-masu kita kerina, megegeh kita i bas kecedan ateta, tetap sehat-sehat kita, seh kari dung dahinta i bas wari enda pe, Tuhan si masu-masusa. Bujur. E makana bas gelar runggun gereja GBKP Nogio, enggo kam reh kerina sempa pulung kuidah, amin minna labo bali pe kinitekenta, kuidah kam lalap reh pendeta, ras kam pe Saitun abang kami Rura Ginting, la ketadingen teman-temanku, diaken-diaken si enggo iangkat, si ipercayaken gereja, si banci sebagai contohen man kami. E makana, mbue ka kataken bujur man bandu kam, Bapak Kepala Desa Bingkawan nari, bage pe runggun gereja si Bingkawan, mulai berngi nari nderbih, seh asa gundari, enggo ka kam reh. Enda kerina erkite-kiteken erdandanken turang kami si erdahin ka nge enda i bas gereja GBKP, ras bebere kami kepala dusun ka nge enda i bawah naungen kepala desa. E makana, kataken kami ka bujur man bandu, runggun gereja GBKP Barus Jahe, ras persadan-persadan, i ja ndai enggo ka kam erbelas nandangi kami, la kepeken kam ngenca, la kepeken kami ngenca nge enda si rasa kehilangan i bas kelawesen nande kami enda, kepeken kam pe bas Barus Jahe nari, nterem ka nge kam reh erdandanken agi kami Suluhen Barus. E makana, yang terhormat, Bapak Dana Barus, Ketua Balai Adat Budaya Karo Kabupaten Deli Serdang, ras Ketua Presidium PPKD. Bujur Ketua, sebabna la gia kita sama-sama bas enda kerina enggo kuidah labo baru seng maka kam reh. Emkana kam pe sehat-sehat, ras kerina kam si enggo ngerana ndai, kami i bas gelar keluarga, la kami beluh balassa. Tapi tek kami kerina kinihulin si enggo tuduhkenndu man kami keluarga sukut Barus mergana, Dibata nge enda kari si mulihken kinihulin enda man bandu ras man kami. I jenda sitik kal kuturiken man bandu kerna nande kami. Nande kami enda nai rajin ia ku perpulungen. Tapi enca enggo lanai ngasup, dekahen ia rumah. Seh kal aku biarna, ntah lanai bo kari nandeku enda jadi bas runggun Nokio ateku. Tapi kuidah lanai pe nande Ribu enda reh. Tetap nge kam erpengakun nandeku enda jemaatndu. Bujur melala man bandu runggun gereja Nokio. Dibata kal nge enda kari si ngulihken kiniulinndu. Enda lalap ertoto i rumah. La pernah tading ertoto adi man. Aku pe lupa ngertoto adi man, nandeku enda lalap ertoto man. Dibata la tuduh nakku rusur man bangku, pendeta, man bandu teman-teman kami sada kuta. Jadi bagem sitik aku erbelas man bandu erkiteken waktu tapi enda enggo ka kari mesti beltek ateku. Gedang kal ateku nuri-nuri nandangi kam, tapi endam cakap bas kami Barus sukut Barus mergana, lit kami kakaku, mungkin ngerana denga ka atena ntah agiku Barus Jahe nari, enda kubereken man bandu kesempaten ka, man bandu gia dekku si Barus Jahe nari. Ya, bujur. Bujur bas kesempaten enda, bujur ka sikataken man Tuhan. Sebab tetap denga kita ipegegehina, walaupun kami dalam keadaan berduka. Man bandu lebe, anak kuta Bingkawan, rikut ras gereja GBKP, runggun Bingkawan pe. Melala kal kukataken bujur. Kuakap aku ngenca si berduka e teman senina. Kepeken kam pe ikut berduka i bas kelawesen nandeta, ras pe i bas kelawesen turangta minggu si mbarenda. E maka totondu, totondu si arapken kami maka kami pe banci megegeh i bas kami ngaloken perbeben si la kin teh kami pe reh, karena itu adalah rencana Tuhan. Bage pe man bandu kerina runggun gereja i Barus Jahe nari, e pe melala kal ikataken kami bujur i bas kerehenndu kerina. Ras pe bage persadan-persadan si lit i Barus Jahe nari. Bage ka pe man bandu kerina anak kuta Dilitu enda. Melala bujur turang, seninangku, bibi, nandengku, mama mami, i bas kerehenndu. Ntah i ja kal gia lit ndai salah lepak nande kami enda semasa ia ngasup denga mbarenda ku gereja ntah kadap ke tetangga sebelah. I jenda kal kami mindo maap i bas gelar sukut Barus mergana. Mungkin ntah lit pengeranana, perkadena si la berkenan di hatindu, enda imaapkenndu kal nande beru Ribu enda. Endam kata kami, janah sitik nari kal man kari kita lebe maka kita sirang i bas jambur enda nari. Endam kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kune lit bas percuban Tuhan Yesus si ngkelinisa, tambah tindih kiniseran, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas. Ipaksa rukur kula, Tuhan Yesus si ngkelinisa, gelah ola rukur serbun, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Kocakkan si erjabaten kami. Gegeh kuasa Kesah Si Badia. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan bangku tiap jam. Katawari pe itemanina, iidahna kai pe si kuban. Perdalanku pe ikawalina, setan iblis ipelawesna, kuasa doni la ergagah bangku, Tuhan saja man ikutenku. Tuhan kap rasaku, pemerena nge gegehku e. Iangkatna adi guling aku, talukenna iblis jahat e. Malem kel ateku temanina, kekelengen dem kebassian. Tanda kataken tisik pe gia, la ateku sirang ras ia. Segedang-gedang geluhku itemani penebus, labo kai pe lit si kurang, adi tanna negu terus. Dame surga lit bas aku, iusekenna bangku, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang, kegeluhen jadi senang, kai pe la lit si kurang. Segedang-gedang geluhku, kubentasi kerina e, adi lit si berat reh man bangku, ia penahangisa. Labo pediat ndabuh, minter kel iangkatna, lalap ijagaina aku, iban keleng atena, lalap ijagaina aku, iban keleng atena. Gedang, terus, Mas. Sungguh hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Oh, oh. Apapun yang Tuhan mau berikan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya di muka. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Perkuah ate si mbelin nemani geluhku. I je me aku erdalin teruh perkuahndu. Salih sir jabatan kami. Natap kam kerina anak kuta, arisen runggun-runggun gereja, bage pe anak kuta Bingkawan sekitarna ka kerina ya. Bage bage man banta kerina. Kam anak kuta ras runggun-runggun gereja melala kataken kami bujur man bandu. Motor nina si giring-giring perdalanna ku Kabanjahe. Matawarita enggo ergeling, beltek kalimbubu ras kerina sangkep geluh enggo melehai. Ya, atur kerna gendangndu si erjabaten kami. Dabuh! Perpulungen si erceda ate, i jenda kami ngerana i bas kalimbubu Bangun mergana. Turang beru Tambar Malem. Kata genari nge turang, ipeseh kami man bere-bere kami kerina turang. Bage me turang, uga akapndu pas turang bage isehken man bere-berendu e. Bage nge nindu ka man kami kerina turangndu, permenndu. E maka bage kam bere-bere kami kerina, pai pe kam la erbahan. Tuhu-tuhu kami kalimbubundu. Megogo kal ate kami. I ja bere-bere kami pe mbardu nga ka enda lawes. Reh ka enda turang kami. E maka kami kalimbubundu enggo menam-menam, lanai mo kami beluh ngataken si guapana pe man kam kerina. Bere-bere kami, apai pe kam la erndobah. Ning kami persada-sada arihndu kerina kam. Gelah ola min pagi teridah turang kami beru Tambar Malem enda pagi lawes ia nadingken kita kerina. Tapi tetaplah adi ersada arihndu kerina, e ngenca kemalemen ate bas turang kami, bage pe bas kami, kami kalimbubundu kerina. E maka turang beru Tambar Malem, selamat jalan turang. Tadingken dolatndu i rumah, mejuah-juah kerina bere-bere kami ras kempundu kerina. Bage pe kami kalimbubundu, mejuah-juah kami kerina. Katangku enda kata tambahen, ntah lit denga kita si nambahisa. Perpulungen si erceda ate. Jenda erbelas kami i bas kalimbubundu si mada dareh Bangun mergana. Man bandu kam kerina anak beru kami, la ipilihi kami. Enggo gia lawes bibi enda ngadap man Tuhan, tetaplah ersada arihndu, ersada kerina arihndu kam senina, gelah ola penandan-nandan bibi enda enggo lawes nadingken kita. Bage pe nandangi kam kerina kemberahen Barus mergana. Kam pe sehat-sehat kam. Nendu ka silih impal kami e, gelah ula penandan-nandan pagi bibi e la i rumah, kam me sambar ganci bibi enda gelah jadi suruh-suruhen kami pagi pudi wari enda. Kami pe kalimbubundu la beluh erbelas, saja ngenca kukataken ndai man kaka tengahku enda. Erbelas kam sekebabah lagi kaka tengah, gelah malem ate impal ate nandangi kelawesen bibi enda ningku, e maka kupaksa me ia sekalenda erbelas ia. Jadi kami pe enggo sada cakap kami, adi man bibi, selamat jalan bi. Kam kerina, impal kami, sehat-sehat kam kerina bage pe turang kami. Nah, bujur. Perpulungen si mehamat, perpulungen si erate ceda. Bibi beru Saribu, piga-piga wari si lewat, ercakap denga kita, Bibi. Tapi bas paksa enda, enggo kami pulung permenndu, Sembiring mergana, terus pe Bangun mergana kerina. Emkap erdandanken kelawesenndu ku Dibata, Bibi. Bagem, Bibi. Tarohken kami kam kari ku inganndu si rasa lalap. Ialo-alo Dibata kami bas Kinirajan Surga. Bagem, Bibi, ercakap kami ras anakndu e i bas kelawesenndu paksa enda. Impal teluna kam si nitadingken Bibi dilaki. Kam nari kap bapa i bas tengah-tengah jabundu. Rikut ras buyakndu. Ngarap kal kami, Pal, nterem anakndu, nterem anak jabundu. Arak-arakndu sada kerina, Pal. Si kuinget, enem kam anak bengkila. Bage teremna kam minik-minik bengkila. Ras pe kami kalimbubundu Kembaren mergana. Nai-nai nari kuidah ersada usur arihta. Tiap lit dahin, kerina kam je erserentak. La lit sitading-tading terus ku anakndu. Sekalenda Bibi enggo ngadep ku Dibata. Selama ia nggeluh, kerina kena anakna ersada. Sada pe la si panjang-panjuten. Enda Bibi bengkila, teluna enggo Bibi lawes, ras bengkila Barus mergana. Tading kita si ngudana, Mpal. Kita pe kuakap kurang beluh rukur. Terlebih kami kalimbubundu Kembaren mergana. I bas kami, Mpal, sada pe la kam ben kami erndobah, seri pengidah kami kerina. Jadi bage bere-bere mamana, kam bapandu sintua bere-bere. Tading bapandu e. Ola kam sipanjang-panjuten ras bapandu e, nakku. Ersadalah banndu arihndu. Bage ka pe kam turang kami kerina. Ajar-ajarindu anakndu kerina turang. I bas penadingken Bibi beru Saribu. Kerina enggo lawes orang tuanta. Tapi bage gia ertoto kita, maka persadan ola lekang jenda nari ku pudi. Jadi bagem Impal Salim, Terbeluh kam, Pal. Kam nari si metuana, Pal. Jadi bagem, Bibi, torohken kami kam kari Sehat-sehat kerina anakndu ras kempundu. Aku pe sibar bage ngenca belas. Katangku enda kata tambahen. Nah. Bujur. Kami kalimbubundu Sembiring Sipayung. Jenda kami kalimbubundu kukataken seri, tapi tidak sama. Tapi kukataken sama. Em mama Seribu Dolok nari. Sintawi man banta kerina bahwa aku Seribu Dolok nari la beluh cakap Karo. Ma cakap Simalungun kuban. Ai, bujur. Perlojo kukataken terima kasih kubani Tuhan. Alani ibere do panorang na jenges, merhite parujung nggeluh boto nami si Beru Bangun. Na perlebe sali hata nami secara khusus hubani panagolan nami, ai ma ginoper ni boto nami si Beru Bangun. Nai ja na kuhatahon tulang do perlobe menghadapi na masa na duka songon on. Jadi elek nami hubani nasiam, panagolan nami haganupan, lang ipilihan nami, baik si dalahi, baik si daboru. Anggo hata Simalungun, hatana nini, i pudi-pudi ni orang tua na marujung nggeluh, hata nami elek nami hubani tulang nasiam. Marsada ni arih ma nasiam panagolan. Age dohot panagolan si boru. Terlebih nami si boru Sembiring. Age si boru Nalegan. Sono nai inang, anggo na masa si songon on, bahwa sayang nima hela nami, baru anggo orang tua ni hela nami, termasuk juga orang tua nima inang. Jadi ijon, elek ni bapa. Ase malas uhur ni boto nami si boru Bangun, sada arih ma hanima haganup boru nami. Ase malas uhur nami, ai ma tondong nima, mama nima. Ai ma harapan nami hubani tulang ni orang tua nima, bapa nima, na Baru Jahe, age na hu Seribu Dolok. Amin, inang. Nah, terima kasih ma. Mulak ma hanima. Jadi on secara khusus hubani pahompu nami, si Jan. Jan, mana kau? La i je? Ja. Jan. Enda bulang pa Baru Jahe Seribu Dolok. Bulang ndai papak nak. Papak ndai bulang. Enda baru keteh Deli Tua gelarna. Jeje nak mekala papak aku kuidah tarakta si babanndu ku juma lintas Kota Dingin. Babanndu ka ku Hawa Panas. Labo panas kari tarakta ndai. Ula kari terganggu bisnista nak, lang. Oh, adi lang nak, dinginlah hatimu i pudi-pudi ribunndu. Arahkan abangndu, adekndu, maka jore karina i pudi ribunndu. E maka istilahna meriah ukur kami kalimbubundu, bulangmu karinana. Ma bage? Oke. Makasih, bujur. Jadi, akhir kata hubani boto nami, si Boru Bangun, selamat jalan ma boto. Dear tonggom, sehat ganup niombahmu si dalahi si daboru. Das kubani pahompunta haganupan. Sonai ma hanami haganup tondongmu lang marna ubah. Sonai ma hata na pondok na kuhatahon, hatahon hata si tambahan. Terima kasih, Mak. Perpulungen si rate ceda, perpulungen si kelengi Tuhan. Kami pajek cinder, kalimbubu si perdemui, erkiteken silih kami, Bapa Jan, ikut rate ceda i bas kelawesen bibi kami si beru Seribu. Bibi, La tandai warina. Kutambahi ka ukur gulut bage kal nindu, nande Ribu, mejuah-juah anakndu si dilaki si diberu, mejuah-juah permenndu e kerina, mejuah-juah kempundu si dilaki ras si diberu, bibi beru Ribu. Sehat ras mejuah-juah kami kerina tadingkenndu. Kam pe pinter dalan si dalanindu. Jumpa kam ras Dibata Bapa si ni Surga. Bujur. Bujur perpulungen si erceda ate, kami ndia iluh i bas mata. Patutna sikataken bujur man Dibata. I ja lias ras perkuah atena, banci nge kita pulung i Jambur Delitu enda. Bibi beru Saribu, enda berkat aku, nakku, bage nge nindu bibi, kutadingken kam ras silihndu e, ersada arihndu, persada arihndu ras silihndu e, bage nge nindu bibi beru Saribu, e maka bagem silih. Siikhlasken bibi enda ku Dibata Bapa, erdalanna ku Surga, e maka bage man kam turang kami si beru Sembiring. Ulih-ulihi pagi ku Diri Tua turang, gelah alu bage, ula pagi penanda-nandan, bibi beru Saribu lanai rumah, ersada pagi arihndu kerina silih kami, ersada arihndu erberu, gelah alu bage, ula penanda-nandan bibi lanai rumah. E maka bagem bibi, pinter dalanndu ku Surga, jumpa kam di Bapa, di Dibata Bapa, jumpa ras kam bengkila. E maka selamat jalan bibi, mejuah-juah kami kerina tadingkenndu. Bujur. Perpulungen erate ceda, perpulungen si kelengi Tuhan. Bujur ninta man Tuhan, ja bas ciger-ciger wari enda banci kita pulung i Jambur Tarasa enda. Jenda kami pe rikut erceda ate kerna kelawesen bibi beru Ribu, Bang. Tetap ersada arihndu kerina sukut Barus mergana silih kami. Janah man kam pe ka, ulih-ulihi kari rusur ku Deli Tua enda ka gelah ula erpenanda-nanda bibi beru Ribu lanai rumah ka. Sehat kena kerina. Bujur. Amin. Jenda kami mulih erbelas erkiteken, ya, turang kami beru Sembiring, kami pe si perdemui kang enda. Bage ka ia. Jadi, jenda, man bibi, selamat jalan, Bi. Sehat kami kerina itadingkenndu. Tuah ras kata si sedekah enda, enda nandangi impal kami kerina ras turang kami. Kai si ibelaskenndu, mudah-mudahan sekalenda ermalem ate kerina be bas kelawesenndu enda. Janah man bandu pe impal kami Barus mergana kerina, bebere kami Barus mergana kerina, anak beru kami, turang kami kerinana. I jenda kami Kembaren mergana i bas kelawesen bibi beru Bangun enda. Pengarapen kami nandangi kam kerina sada arihndu. Adi la kenca sada pepagi arihndu bas kelawesen orang tua, enda nari ngedah kami orang tua si terakhir. Enda enggo berkat ndai Tuhan. Kami kalimbubundu enda, biar kami pal. Pincang kari kami pal. Ise kari ras kami pal. Bage ia. Jadi, kami meriah kal ukur kami. Bage ia. Nterem kena anak beru kami. Turang kami e kerina. Malem kal ate kami. Bage ia. E makana ula erpenanda-nanda ban i bas kelawesen bibi beru Bangun enda ya. Jadi kami kalimbubundu pe kerina ras perdemu e kerina, malem kal ate kami, bage ia. Jadi aku bagi kata abang ndai nge, sada nge enda ndai kata kami. Labo lit enda kai pe, yang penting kinirsadan kena e, tetap jaga kena, meriah ukur kami kalimbubu kena. Bage me ia, me enggo, bebere, me enggo bere. Ya, enggo, enggo, pal ya. Jadi kuakap, enda me kuakap kata kami, i bas Sembiring ndai rikut ras si peremui turang kami ndai beru Sembiring, kam naring si metuana turang. Kam jadi nande kerina e, bage ia. Ai, ukurkenndu kami turangndu kerina. Me enggo, turang beru Sembiring. Ya, jadi kuakap enda me kata kami kerina. Bujur.